Halo Mom, kembali lagi di tip obat herbal Astin Family di sini. Malam-malam Cilo mulai batuk pilek nih Mom. Yang anaknya sama batuk juga. Yuk ikutin cara membuat obat herbalnya. Geli. Nah, sampai melihat. Enak nggak Dek? Nggak teman-teman. Nah, ini bahannya Mom. Yuk kita simak cara membuatnya. Pertama, kita siapkan bawang putih. Saya gunakan satu yang besar ya Mom. Setelah itu, tusuk menggunakan tusuk sate. Bisa menggunakan garpu atau yang lainnya ya. Oh iya Mom, yang anaknya sensitif bisa dengan bahan yang lainnya ya. Nah, kalau sudah siap bawang putihnya, baru kita bakar. Menggunakan api sedang aja ya teman-teman, agar matang merata. Dan ini yang saya lakukan kalau Jelo batuk pilek. Saya menggunakan herbal terlebih dahulu. Kalau tidak ada perubahan, baru ke dokter ya Mom. Nah, kalau sudah matang seperti ini, baru kita geprek aja ya. Bagaimana nih Mom? Sangat mudah bukan cara membuatnya? Dan bahannya pun sangat gampang dicari di dapur. Setelah dibakar, baru kita siapkan caplang. Karena Jelo menggunakan caplang ya Mom. Kalau anak Mom di sana menggunakan yang lain, bisa diganti ya. Yang anak Mom pakai. Dan kita campurkan bawang putih ini yang sudah kita bakar dengan minyak yang anak Mom pakai. Kalau saya menggunakan caplang ya. Setelah itu baru kita kerokkan ke telapak kaki anak kita. Dipakai seperti dikerok begitu ya teman-teman, di area telapak kaki anak kita. Bisa juga ya Mom kalau mau dibalurin ke badan anaknya. Tinggal dihalusin bawang putihnya. Karena Jelo kulitnya sensitif, jadi saya pakaiin di telapak kakinya aja. Oh iya Mom, Jelo dari umur 0 bulan sampai sekarang masih selalu menggunakan obat-obat herbal. Dan bersyukur masih cocok ya Mom. Oh iya Mom, masih banyak lagi ya tanaman herbal untuk batuk pilek anak ya. Dan salah satunya daun saga. Dan untuk bawang putih ini banyak ya manfaatnya. Salah satunya mengandung senyawa antimikroba. Dan biasanya dijadikan antibiotik alami. Karena dapat melawan bakteri, salah satunya melawan bakteri dan virus penyebab batuk pilek pada anak ataupun pada bayi. Bisa juga pada orang dewasa. Oke Mom, itu tadi tip herbal batuk pilek dari keluarga Astin ya Mom. Selamat mencoba. Semoga berhasil dan anak kita sehat kembali. Amin. Dan kalau berkenan, boleh ya Mom pencet subscribe dan like-nya. Terima kasih sudah mengikuti cara dan tipsnya dari keluarga kami Astin Family.